Үүнээри турар 2022 сылынан күндү доҕотторбутун, саха телевидениетын өрүү сэҥээрэр, көрөр, истэр биһиги көрөөччүлэрбитин эһигини итиитик истинник саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Бүгүн дьэ бары хаһаайкалар күргүөмүнэн ас астыы сылдьар буолуохтааххыт, тиргиллэ сылдьар буолуохтааххыт, онтон саха сатаабата суох биэри бүгүн бырааһынньыктааҕы таһаарытын көрөөр олороҕут. Бу хааччахтааһын саҕаланыаҕыттан элбэх киһи дьиэтигэр нус барааны тэрийэн, илиитинэн ону-маны оҥороро үксээтэ. Ону сэргэ тон бу Инстаграм да ситимигэр кыргыттар инструмент тутаннар ону-маны барытын оҥорор буоллулар. Онтон бу бүгүн марафон уюта маастардарын кытта сиһилии билсиэхпит, кэпсэтиэхпит, нус барааны эһиэхэ тон тэрийиэхпит диэн эрэннэрэн тураммыт бу сиһилии кэпсэтэргэ ананныбыт. Бу бырааһынньыктааҕы сандалыга мустан олороммут эһиэхэ үөрүүнү-көтүүнү баҕаран туран кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Бу марафон уюта хамаанданы тон бөлөҕү диэххэ да тэрийбит аан бастакынан бу идеяны олохтообут Саргылана Фролова буолар. Саргылана үтүө күнүнэн. Дьэ хайдах бу марафон хаҕаламмытай, туохтан барта иһиэттирэн тахсыбытай, ол туһунан сиһилии кэпсээн хаҕалаа. Мин бэйэм Инстаграмҥа туһалаах, онно-манна үөрэтэр, дьиэлэрин оҥостор блогтары көрөрбүн сөбүлүүбүн. Онно кэнники бу пандемияҕа дьон хаха иһигэр уопсайынан дьон элбэх киһи били дьиэтин оҥостор буолбут, хайаабыт, ол иһин оннук интэриэһинэй страницалар эмиэ элбээбиттэр. Олору кытта биэн наар үгүстэрин кытта билсэр этим, кэпсэтэр этим, онтон ити российские блогердар инник мустаннар үчүгэй марафоннары ыыталлар. Хөп, ини мен руккаттан көрөр этим, онтон билигин бэйэбит Саха сиригэр эмиэ оннук кыргыттар баалларын билэммин, билсэммин, тоҕо биһи эмиэ оннук ыыппаппытый диэн толкуйдаабытым. Билигин номнуо төрдүс сезон бүтэн эрэр хаҥа дьыллааҕы Кыргыттар уже 15 кыыс баар, маастардар, блогердар, бары инстаграмҥа үчүгэйдик кэпсииллэр, дьоҥҥо туһалааҕы, онно санааларын көтөҕөр видеолары. Бу түөрт сезон устата кыргыттар муҥутук сайыннылар, видео монтажтарга үөрэннилэр, элбэх кыыс бэйэтин көрдөрө үөрэннэ. Туох курдук буолаа бары түмсэммит, үчүгэй баайтык коллегалар курдук хайааммыт бары бииргэ сайдан иһэбит Тиһэнэбит. Кэлиҥҥи кэмҥэ элбэх киһи чааһынай дьиэ туттар буолла. Бу тиэмэнэн марафон уйуута ордук сырдатар, кэпсиир-ипсиир Алена Багарытова буолар. Кини дьэ бу элбэх мастер-класс көрдөрөр уонна сиһилии бу хайдах гынан докумуон да өттүнэн дьиэ туттуутун кэпсиир-ипсиир. Алена, дьэ, бу марафоҥҥа хаһан киирбиккиний уонна ордук тугу сырдатаҕыный? Биһи бу 2021 сылга Багарытовтар дьиэ кэргэн икки этээстээх саҥа дьиэ туттан киирдибит. Дьиэ тутуута саҕаланыытын, хаамыытын бэйэм страницабар уонна марафон уюта кэпсээбитим. Дьиэбит фундаменын кутуутун, көндөйө тутуллуутун, ис-тас үлэтин уонна материалы хантан ылбыппытын сырдаппытым. Бэйэм саҥаттан саҥаны билэрбин уонна саҥа араас дьарыктарга үөрэнэрбин сөбүлүүбүн. 2020 сылтан макраме иккис тыын ылан олоххо төҥнүбүтэ. Билигин макраменнан үлүһүйэ сылдьабын. Марафон Юта страницатыгар макраменан гирлянда оҥорорго мастер-класс укпутум. Ол мастер-классы үтүктэн үгүс дьон макрамеҕа үөрэммиттэриттэн уонна дьиэлэрин киргиппиттэриттэн үөрэбин. Гипсэ курдук строительнай материалтан дьиэҕэ армия араас интэриэһинэй декордары оҥоруохха сөп эбит. Бу туһунан марафоҥҥа Надя Заболоцкая кэпсиир. Надя, эн бу гипсэттэн оҥорооһуну, уопсайынан бу дьарыгы хаһааҥҥыттан саҕалаабыккыный уонна бэйэҥ сүрүн мастер-класстарыҥ туһунан эмиэ сырдатыра. Мин гипсэннэн дьарыктаммытым икки сыл буолла. А так бэйэм үөрэхпинэн инженер-строитель буоламмын иһин сыһыаннаах киһибин. Уонна бу марафон уйуу таһаҕаланыаҕыттан вдохновение буоламмын билигин улаатан диэххэ дуу, бэйэм студияланным. Гипсэннэн декор оҥоробун, ваза, кашпо, араас тарелка, иһит. Уонна мастер-класс тэрийэбин. Мастер-класска бастаан хайдара хайыр бэйбэр итэҕэйбэт этим һэп. Онтон көрбүтүм элбэх киһи интэриэһиргиир. Элбэх киһи гипсэни эмиэ сөбүлээтэ диэхпин баҕарабын. Ол курдук миигиттэн үөрэнэннэр хас даҕаны кыыс бээлэрэ улуустарыгар, дэриэбинэлэригэр мастер-класс ыытан саҕалаабыттара уонна өссө хас эрэ кыыс бизнес-план суруйаннар соцконтракт түһэрсибиттэрэ. Мин оннук хонуннартан үөрэбин, тоҕо диэтэххэ дьону туохха эрэ уһуйар, туохха эрэ кэрэҕэ тардар наһаа үчүгэй эбит. Дьиэни киэргэтэн, илииннэн оҥорон, үүнүн, сайдын диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Таас дьиэни элбэх киһи киэргэтиэн, тупсарыан баҕарар, бу манна сүбэлиир-амалыыр Люда Михайлова буолар биһиэхэ. Люда, биһи билэрбитинэн эн бэйэҥ бу марафоҥҥа ордук чулаан оҕо хоһун киэргэппиккин, оҥорбуккун көрдөрбүтүҥ, онтон ону таһынан эн эмиэ сө сайыҥҥы олорор дьиэлээх эбиккин дии. Дьэ хайдах бу тугунан иһэттэрэҥҥин эн бу декоратор өттүгэр ордук чуолаан болҕомто уураҕыный? Ата мен урут уруккаттан оччо оҕордохпиттан наһаа уют, декор индиэннэр наһаа сөбүлүүбүн. Постоянно хинчибит ирбээр, олорор ирбээрин постоянно уюттаан, киэргэтэн, оҥорон тахсабын. Ол иһин это у меня как бы пожизненно баран иһэр. Вот, ти квартирабын эмиэ уюттурбун, киэргэтэрбин, наһаа астынабын. Не только оҕолор хосторон буолбатах, всю квартиру, также дачабытын, иин эмиэ барытын киэргэтэн, уюттаан иин иһэбит. Ону үллэстэбин. Бэйэм страницабар эмиэ тугу мастер-класстаабыппын, тугу оҥорбуппун, илиинэн тугу оҥорбуппун иин барытын көрдөрөн кэпсээн иһэччим. Марафон үөрэ киирбиппиттэн наһаа үөрэбин. Спасибо большое нашей Саргылане за приглашение, за то, что наша группаны оҥорбутуттан. Билигин боллаана мин үһү соҕобун оҕолунан олоробун. Дьиэҕэ олорор быһыытынан больше, конечно, детскай декорга охтобун. Кыыһым хоһун киэргэтейин сылдьарбыттан эмиэ барытын үллэстэн кэпсээн иһиэҕим. Пока икки мастер-класстаахпын таһаарбытым, онно дальше элбэтэн көрдөрөн иһиэҕим. Также сервировканы егини мен аһаһырлүүбүн, барытын көрдөрүөҕүм. Инстаграм ситимигэр, уопсайынан атын да социальнай ситимнэргэ бу киһи аан бастаан арыйа баттаатын кытта бу хараҕынан көрөн киһи кыраһыабай страницаҕа суруттарар. Онтон дьэ кистэлэҥи, бу хаарыскаҕа түһэрэр кистэлэҥи олус үчүгэйдик быһаарар, мастер-класс көрдөрөр уонна дьиэтин тупсаҕайдык оҥорор Розалия Зырянова буолар. Роза, бу уопсайынан хантан эйиэхэ иэйии киирэрий? Бу хаарыскаҕа түһэрээһин төһө ыараханый уонна? Мин бэйэм былаана дизайнер үөрэхтээх буоламмын уже бэйэм туспа көрүүлээх буоллаҕым дии. Уже художественнай көрүүлээхпин, насмотренность диэбит курдук. Ол иһин булан миэхэ чэпчэки хаартыскаҕа түһэрэрбэр бэйэм былаана оҕолорбун, айылҕаны, уопсайа маннык борустуой олоҕу хаартыскаҕа түһэрэрбин сөбүлүүбүн. Уонна билиҥҥи үйэҕэ телефон возможноһа, фотоаппарат возможноһа гиннаһа элбэх. Ол иһин буллаҕына хас биирдии киһи бэйэтэ наһаа үчүгэй хаартыскаҕа түһэрэргэ үөрэниэн сөп, хаартыскаларын үйэлэтиэн сөп. Киһи оҕолоро, оҕолорун, сиэннэрин түһэрэн моменты туохха хаартыскаҕа хаалларан, распечаткалаан хайыыр наһаа үчүгэй дии саныыбын. Бастаан буланы бэйэм төбөбөр хайдах буолуохтааҕын көрөбүн. Онтон буллаҕына уже миэхэ туох наадатын, игин барытын булабын, дьиэбэр үксүтүн баар буолар. Уонна онтукабын бэлэмнээн бараммын, үксүтүн оҕолорбун түһэрэр буллаҕым дии. Ол иһин оҕолорбун ыҥыраммын, түргэн баайдык маннык кыракый мини-фотосессия курдук оҥоробун. Ол онно хаамай элбээбитэ 3-5 мүнүүтэ барар. Киһи оннук түргэн баайдык оҕолорун хаартыскаҕа түһэрэн, үчүгэй баайы туох оҥорон иһэр, фотосессия оҥорон иһэр. Таас дьиэни уонна мас дьиэни тэҥинэн киэргэтии туһунан Надежда Дьячковская ырдатар. Кини эмиэ бу марафон уйуута, эмиэ олус интэриэһинэй мастер-класстары көрдөрбүтэ. Дьэ хайдах эбит уопсайынан туохха болҕомто ууруохха нааданый бу тэҥинэн тугунан уонна майгыннаһарый таас дьиэни киэргэтээһин уонна мас дьиэни киэргэтээһин? Мин холобур квартирабар атын туох стиль диэххэ дуу, буккуйаммын атын стиль туттабын хэп. Онтон даачабар быланы уже атын эмиэ туспа стиль буолар. Квартирабар үксүн сырдык, сырдык өҥнөрү туттабын уонна мас оҥоһуктары эбэн биэрэбин именно били эко-стиль диэни. Онтон чааһынай дьиэҕэ буоллаҕына чааһынай дьиэ барыта мас буоллаҕа дии бэйэтэ дача. Ол иһин буоллаҕына истиэнэтэ игин барыта мас, онно буоллаҕына атын өҥнөрү өҥнөрүнэн оонньуубун. Ол иһин наһаа оннук харахха быраҕаллар өҥнөр буолбатах, именно спокойнай киһи тугугар хараҕар мээнэ быраҕыллыбат, бэйэ-бэйэтин кытта барсар гына оҥоробут. Марафоҥҥа түөрт мастер-класс көрдөрбүтүм. Үксүн буоллаҕына маһынан уһанарбытын сөбүлүүбүт. Мин буоллаҕына үксүн дьиэбэр буоллаҕына идея идеятын киллэрэбин сөп. Маны гыныахха, ону оҥоруохха диибин, ону кэргэним кэннибиттэн сразу ылынан иһэр уонна поддержкалаан иккиэн бэйэбит оҥорон таһаарабыт. Бэйэтэ ювелир идэлээх, бу саха хатаабата хуох биэригэ элбэхтэ кыттыбыт, уонна дьиэтин тупсаҕайдык оҥорор, кэпсиир-ипсиир Яна Варламова буолар. Кини быйылгы сылга эмиэ олус элбэх мастер-класс бэлэмнээбитэ, чуолаан люстраларга болҕомто уурар. Яна, эн бэйэҥ ордук ханнык материалтан оҥороргун, ханнык материалынан үлэлииргин сөбүлүүгүнүй? Мин араас материал боробулаан көрдүм. Джут, макраме, цемент. Онтон маһынан уһанарбын ордордум. Хаҥа оҥоһук оҥоробун сөбүлээтим. Люстра оҥоробун, дьэбэр, панно, ключница, дьоннор хакастырын буолбуттара. Уонна онтойбар онлайн мастер-класс оһорбутум. Уонна ону дьоннор ылаллар оннугу. Бу марафон уйута миэхэ элбэҕи биэрдэ диэхпин баҕарабын. Элбэх кыргыттары кытта билистим, бары творческай баҕайылар эбит, бары наһаа идеялаахтар. Вдохновение бөҕө ыллым диэхпин баҕарабын. Уонна мин бэм страницабар мастер-класс көрдөрөбүн. Бу айталын биһи үс мастер-класс оҥордубутчу. Бүтэһин миэхэ дьиэбэр кэлдьибитин, уонна быраан оҥорбуппут иккиэн. Бастакы буоллаҕына панно оҥорбутум дьэ ийин кытары иккиэн оҥорбуппут, студия оҥорбута миигин айта. Онтон иккиспит бу крафт студия кэлбиппит уонна люстр оҥорбуппут. Бырааһынньыктааҕы остуолу тэрийии эмиэ туспа быраабылалардаах, ону биһиэхэ бартын кэпсиир Настя Тирянова буолар, кини олус эмиэ тупсаҕай көрүҥнээх дьиэлээх, бартын маннык наардаан, сааһылаан биэрэр. Кини быйыл бу остуолу хайдах киэргэтии туһунан эмиэ бэйэтэ туспа гайд тэрийбит. Бу туһунан онтон сиһилии Настя кэпсиэҕэ. Ото мин марафон уйута киирбиппиттэн наһаа үөрэбин. Миигин Саргылана ыҥырбыта. Мин Саргыланаҕа махталым улахан. Биһиги олох эрдэ хаһан да билсибэтэх, көрсүбэтэҕин дьон мустубут эрээрибит. Хадаар уруккаттан билсибит, көрсүбүт курдук мучал эттэххинэ одной волне буоламмыт раз биир тылы булбуппут диэххэ сөп. Олох хайдыы өттүгэр бу наһаа хайынным кыргыттар иник творческой кыргыттар кытта көрсөн билсэн диэн марафонга буоллаҕынан мин хастаҕаны ото мастер-класс таһаарбытым эмиэ хаста сезоҥҥа уонна ити күһүҥҥү мастер-класска сервировка туһунан кэпсээбитим аны дьоннор наһаа сэҥээрбиттэрэ маннык эмиэ боростой аһы манныктардан үчүгэйдик кэргэтиэххэ эбит диэн улахан интэриэстээх эбиттэр Бу бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы күн хас биирдии хаһаайка олох холо тоһуох үүрэн-көтөн асастаан барыда холо тоһуох сылдьар буолуохтаахтар. Ону холобура успейдаан ду ыксаан ду остуолбун кэргэппэтим диэбит буоллаххытынан аҕыйах маннык сүбэ биэриэхпин баҕарабын. Аха, холобура бырааһынньыктаах остуолга хайаан даҕаны чүмэчи баар буолуохтаах. Аҕыйах даҕаны чүмэчи ууран уматтахха остуолбут киэркэйэн бырааһынньыктааҕы маннык көстүүлэнэн кэлэр. Уонна холобура киэргэтии уруокка хэп харыйа лабаатын базаҕа уган ону маннык шаригынан киэргэтэн уурдахха эмиэ наһаа үчүгэй. Хаҥа дьыллааҕы салфетка ууран киэргэтиэххэ хэп. Оннуттан хайаан да кыраһыабай иһитиэн диэн буолбатах. Бэҕэт настроениеҕыт оруол оонньуур буоллаҕа дьэ. Марафон уюта Дьокуускай куорат маастардарын эрэ сырдаппат. Манна эмиэ араас улуустартан эмиэ маастардар бааллар. Амматтан Юлия Петрова айаннаан кэллэ. Юля төһө даҕаны элбэх оҕолооҕун иһин кини быыс булан тугу эрэ дьэ мин биир оҥорон көрдөрөр уонна бэйэтэ эмиэ үчүгэй баайы маннык хакаастары ылар дии мас оҥоһуктарга. Юлия бу уопсайынан чуолаан ханнык материалы кытта үлэлииргин сөбүлүүгүнүй уонна бэйэҥ дьыалаҥ хаһааҥҥыттан саҕалаабыккыный? Биһи түөрт оҕолоохпут. Бу хайын дьиэ туппуппут. Сип панелынан ону былаана марафоҥҥа кырдык кэпсээн ылбытым. Хайдах оҥостубуппутун, хайаабыппытын и эһиил былааны хаалыахтаахпыт. Билигин былаана мин фанеранан дьарыктанабын. Маһынан игин разделочный доскалары, копилкалары оҥоробун. Атыыга, заказка, хаҥа дьыллааҕы декор игин таһаарар дьон эмиэ бэйэм страницабар. Аны ол курдук иногда мастер-класс иһин көрдөрөбүн. Хайдах да булларынан түөрт оҕолоох буоламмын солом наһааннык элбэҕэ суох. Дьиэҕэ олорор ийэлэргэ советым этэ тохтон да толлуман, онно барытын боруобалаан иһин. Эмиэ олус үчүгэй, тупсаҕай, бэйэтэ мас чиэлээх, ону киэргэтэр уонна боростуой материаллартан араас мастер-класстары көрдөрөр Туяра Николаева буолар. Кини киниэхэ эмиэ биһиги сыдьаммыт ыалдьыттаабыппыт, икки тээстээх үчүгэй баай дьиэлээх, бэйэтэ эмиэ олус үчүгэйдик бартын илиитинэн бу кэргэнин кытта улахан инструменнары туһанан оҥорор. Дьэ, Туяра, бу быйылгы сылга эн сүрүннээн туохха болҕомто уурдуҥ? Бу холобура иһин биир мастер-класстарга уонна өссө төһө элбэх бу оҥоһуктааххытый быйылгы сылга? Марафон уйута уже бу төрдүс сезон түмүктэннэ. Эһиил өссө элбэх былааннаахпыт кыргыттар. Бу группа киирбиттэн олуһун диэн үөрэбин. Элбэх-элбэх идеяланным, элбэх-элбэх подругаланнардым. Киирэрим таххарым да элбээтэ диэххэ аналлаах, потому что блин оҕолономмун олоробун. Онно ти мен идейный кыргыттарбын кытта көрсөрбүн отой диэн сөбүлүүбүн. Уонна кэлэр сылгаттан былааммыт өссө даҕаны элбэх. Мин бэйэм болоттон үксүн дьиэ декордурбун сөбүлүүбүн дии. Ол иһин үксүн оннук мастер-класстар буолаллар. Простой, били быраҕыллыахча быраҕыллыбат материалтан игин оҥоро сатыыбыт бити кэргэммин кытта киэн оҕолорбутугар, например, поддонтан игин диэбит курдук оҥоро сатыыбыт Орон. Орон игин оҥоробут, аха. Ити барыта быраҕыллыахча быраҕыллыбат материалтан оҥорон таһаарабын. Ону быйыл сибэккигэ ордук болҕомто уурдум дии. Сибэкки көрөргө, бэритигэр. Сибэккигэ, аха, өссө баҕа баҕарабын. Куда дальше дииллэр. Но мен анаабар сюда аҕыйах курдук. Сюда сибэккибин элбэтиэм, сюда хүбэлэрбин, хайдах ухаживайдыырга эмиэ көрөөччүлэрбин кытта үллэстэ туран Дьиэ тупсаҕай көрүҥнэнэригэр, нус бараан олохтоноругар сыраларын ууран, үнстрүмүөнү баһылаан, нарын илиилэринэн кэрэни оҥорор кыргыттар араас улуустан кыттыһан бэйэлэрин сатабылларын көрдөрөллөр. Ол курдук Сунтаартан Октя Октиш диэн аккауннаах Октя Афанасьева буолар. Кини музыка биридмиэтин уһуйааччыта, ол эрэн иллэҥ кэмигэр хаартыскаҕа түһэриинэн дьарыктанар. Нус бараан марафонугар аан маҥнайгыттан кыттыспыт маастар буолар. Чуолаан аһы-үөлү уратытык хаартыскаҕа түһэрэр, ол туһунан кэпсиир, кистэлэҥин үллэстэр. Үтүө күнүнэн күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, бу мин саамай сөбүлүүр эйгэм, алаһа дьиэм тэбэр сүрэҕэ куукунам буолар. Мин аатым Октя Афанасьева, Инстаграм сирэйигэр Октя Октиш диэн нигынан тахсабын. Манна бэйэм харахпынан олоҕу көрүүбүн, сөбүлүү көрбүт түгэннэрбин хаартыскаҕа түһэрэрбин, дьон көрөн, сэргээн, бу марафон уюта диэн сүрдээх үчүгэй хамсааһыҥҥа ыҥыраннар, мин тута сөбүлэһэммин, күн бүгүҥҥээҥҥи диэри үлэлии сылдьабын. Мин үс оҕолоох ыал ийэтэ буолабын. Оҕо эрдэхпиттэн аҕам ырыаларынан улаатан, кэрэ эйгэлиин алтыһан, музыка учуутала идэтин баһылаабытым. Онтон устудьуоннуу сылдьан ыал буолан, оҕо төрөтөн, өр кэмҥэ Дьокуускай куоракка олорбуппут. Онтон бу аҕыйах сыллааҕыта кэргэним дойдутугар Сунтаарга көһөн кэлэн, Сунтаардааҕы маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолаҕа учууталынан үлэлиибин. Бу марафон уйуута олус умсугутуулаах, киһи бэйэтэ илиитинэн оҥорон таһаарара олус туһалаах дии саныыбын. Уонна бэйэм дьиэ кэргэним өйөбүлүнэн элбэх оҥоһуктары айан таһаарбыппыт. Өссө саамай сүрүнэ диэн мин мастер-класстарбын элбэх киһи туһанан элбэххэ үөрэммитэ буолуо дии саныыбын. Өссө да айа-тута туруохпут. Саамай алыптаах, саамай күүтүүлээх, саргылаах Саҥа дьылбыт Тиийэн кэлбитинэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин! Эһиги алаһа дьиэҕит, дьиэ кэргэҥҥит сылаас эйгэлээх буоллун, барыгытыгар дьолу-саргыны, доруобуйаны! Саҥа дьылынан! Интернеттэн ылыллыбыт курдук олус кыраһыабай дьиэлээх, Бүлүү куоратыгар олорор Саргыйаана бэйэтин илиитинэн оҥорбут декордарынан дьиэтин уопсай көстүүтүн ситэрэн-хоторон биэрэр. Кини инстаграмын киһи көрөн олорон, холобур оҥостон, олорор дьиэтин тупсарыан, тугу эрэ илиитинэн оҥоруон баҕарар. Куорат киинигэр баар чааһынай дьиэлээх, ураты истииллээх, сырдык өҥү интерьерыгар туттар Unicorn Home диэн инстаграмҥа страницалаах Мария Корнилова буолар. Кини бэйэтин мээнэ көрдөрбөт. Сорох сурутааччылара интэриэһиргииллэр дьэ дьиэ хаһаайката хайдах көрүҥнээҕин билиэхтэрин олус баҕараллар. Саҥаран-иҥэрэн, кэпсиир талааннарын сайыннаран, марафонтан кынаттанан, Билигин саха телевидениетыгар асчыттар биэрии ыытааччыта буолбут Любовь Дмитриева бэйэтин маастар-кылаастарын көрдөрөр. Быйыл саҥа мас дьиэ киирэн тутуу өттүгэр үгүс тоҕоостоох сүбэни биэрэр. Кини сөбүлүүр дьарыга джут быаттан араас быһыылаах корзиналары өрөр, тигэр. Кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Мин аатым Любовь Дмитриева, марафон уюта кыттааччыта буолабын. Биһиги биир сыл устата кыргыттары кытта түөртүү араас мастер-класстар Бастакынан мин корзина көрдөрбүтүм, иккиһинэн авоська сумка, үсүһүнэн салфетка, төрдүһүнэн чүмэчинэн декор. Бу кэлэр сылга өссө даҕаны элбэх интириэһинэй мастер-класстары көрдөрүөхпүт диэммит эрэннэрэбит уонна кэлэр 2022 сыл эһиэхэ үгүс үтүмэн үөрүүнү, элбэх дьоллоох түгэннэри тосхойдун. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Ити курдук кыргыттар бары бииргэ түмсэн олус сэргэхтик, бириэмэлэрин аттаран туһалаахтык атаараллар. Дьоҥҥо маастар-класс көрдөрөн сүбэлиир, ону чиҥэтэн видеоҕа уһулар, быһаарар, эмиэ туспа бириэмэни, сыраны ирдиир. Кыргыттарга инникитин өссө даҕаны элбэх ситиһиини, үрдүк дабайыылары, саҕалаабыт үтүө дьыалалара кэҥии турарыгар баҕарабыт. Онтон саха сатаабата суох биэрии иккис сезонугар олус элбэх талааннаах дьону сырдатта. Кинилэр хатыламмат, ураты оҥоһуктара республика олохтоохторун сөхтөрөр буолуохтаах. Биһиги дьоруойдарбыт киһи кыаҕын, сатаабатын сатыыр буоларын өссө төгүл дакаастыыллар. Талааҥҥытын, дьоҕургутун сайыннарыҥ, өрүү биһиги биэриибитин кытта бииргэ буолуҥ. Үүнээри турар 2022 сылынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибит!